Saat pertama ku terjaga, ku jumpa mentari belayar ombak tepi pantai menyentuh kalbuku. Ya, ingin minta maaf kepada Mas Atta. Mohon maaf Mas Atta. Tapi bohong. Lost. Dina rika suguhi bara. Dina sing tau rika sayang. Rasa. YouTuber bang? Bukan. Jadi? Bukan. Masuk konten nih nggak? Masuk konten nih, aduh. Ku bilang bukan. Jadi kok ngamuk? Ya kenapa? Coba mana tunjuk muka kau. Betul ngamuk lah kamu? kita. Orang mana rupanya? Lah aku orang Medan. Kenapa rupanya nggak suka kau? Di mananya kau? Hah? Medannya di mana kau? Tanjung Pinang. Tanjung Pinang, bah. Nggak tahu kan kau? Ya kurang jauh med kau. Coba kau orang mana? Sekali, everybody. Lu beko benar. Lu kok hilang? Hah? Lu sih meleng aja. Panik gak? Panik gak? Panik gak? Panik lah, masa enggak? Selamat pagi, dunia tipu-tipu. Bintang kecil di langit yang biru, hoi, amat banyak menghias angkasa. Ku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Emangnya kenapa kalau aku suka tobat? Aduh ya ampun, lo itu nggak cocok pakai jilbab. Astagfirullahaladzim, kamu ini berdosa banget. Berdosa? Gue nggak berdosa, lo itu yang berdosa. Kamu jangan polimi, Solimi, soleha. Wiranti, ada sayang ada. Ada sayang ada. Tanpa kalian Wiranti bukan apa-apa. Hulondalo, Debo, Mowali Olo. Ada sayang ada. Terpesona, aku terpesona memandang wajahmu yang manis. Lama nih hujan. Elah,
Neduh dulu ah. Iya, awet ini hujannya. Terobos aja lah anjing ah. Begini doang lo. Kenapa? Basah. Jagoan nggak takut basah dia. Nggak takut tetanus apa dia ya? Iya ya, pemberani ya si AA. Aku suka primata pemberani. AA tunggu. Iya ikuti. Tetanus sih. Bacot lu monyet, gitu aja takut nih lihat. Basah. Ampun. Sorry ya guys, aku tadi kelihatan memek gitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum.